Hay que destrozarse. Pero es que yo no soy una galleta. Yo era una chica que antes vivía en este piso y me llamo María. Me habían contado que en este edificio vivía una chica de moral distraída. Una forma muy elegante de referirse a mi profesión. Por cierto, ¿quieres saber cómo acabé convertida en una puta galleta? Claro, estaría muy bien saber que no estoy loco. Que hay una explicación por la que una galleta me habla con una voz tan sexy. Por cierto, me llamo Samuel. Por mi gran fantasía. La historia, por imposible que parezca, es que cuando fui a lavar el jarrón que hay encima del televisor... Sí, este. Pero cuando lo froté para quitarle el polvo, me apareció un tío y me convirtió en galleta. Sí, créeme, por favor, solo tienes que frotar el jarrón y aparecerá. Después de transformarme, me escondió debajo del sofá y me dijo que me castigaba por ser tan limpia y que solo un tío sucio, que no limpiase nunca debajo del sofá, podría salvarme. Gracias por no haberme matado antes. Vaya, que ser tan cerdo te ha salvado la vida. ¿Y cómo puedo hacer para recuperar tu cuerpo? Tienes que frotar el jarrón, volver a invocar al tío ese y que me devuelva este cuerpecito de chica mala. Por favor. Muy bien, voy ahora mismo. Tiene gracia. Es la primera vez que le quito el polvo a algo. Por cierto, ¿es una voz muy dulce, lo sabías? Qué mono eres. Si haces que me devuelvan este cuerpazo, voy a ser una chica muy, muy guarrilla contigo. Voy ahora mismo. Me muero de ganas de ver ese cuerpo de perra que tienes. Pronto te podrás correr en mi cara. This is usually the part when people start screaming.
¿Quién coño ha tenido los santos cojones de invocarme? Yo, me llamo Samuel y quiero que devuelva su estado natural a María. Me acuerdo de ella. Se merece el castigo que le apliqué por ser una maniática de la limpieza. Pero eso sí, tenía un buen par de mamellas. Por favor, Samuel, si me devuelves mi cuerpo te follaré tan apasionadamente que te sentirás en el cielo. Y haré cosas que a la mayoría de chicas les da asco hacer. ¡Oh! Devolverle el cuerpazo a María, por favor, te lo pido, mi amo. Pobre mortal, si quieres salvarme, dices a mí como señor de las tinieblas. Mi señor de las tinieblas, pedidme lo que queráis para que mi deseo se cumpla. No sabes lo que dices, joven insensato. Podrías condenarte al fuego eterno por culpa de un insignificante mortal. Mejor dicho, por un buen par de Señor, haré lo que sea por María. Predicaré tu grandeza por todo el mundo, para que todo el mundo te adore como te adoro yo. Gran amo, señor mío. De acuerdo, te daré una oportunidad, pero tendrás que superar una prueba. Saldremos de la habitación y sobre la mesa aparecerán dos galletas. Una es una simple galleta normal y la otra es María. Tendrás que chafar a una de ellas. Si chafas la galleta normal, superarás la prueba. Pero si no, chafarás a María y ella morirá. Por favor, Samuel, supera la prueba, confío en ti. Si lo haces, tu pequeño amigo calvo beberá las aguas frescas de mi zanja. Por la fuerza de mi devoción, el sexo desenfrenado, superaré cualquier tipo de traba. ¡Que empiece la prueba! ¿Eres tú, María? ¡Tu voz suena diferente! Sí, soy yo. Date prisa y chafa la otra galleta. Y te haré una buena mamada. ¿Conoces el concepto Deep Throat? Samuel, pagarás caro haber intentado desafiarme. Solo por el placer que te podía dar una guarrilla. Ahora sí que devolveré a esta zorra a su cuerpo. ¡No! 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 ¿Cómo has podido jugar con todo un señor de las tinieblas? Ahora vivirás el resto de tu vida con la culpa de una muerte sobre tu conciencia. Y eso fue lo que pasó. Señor agente. Había escuchado declaraciones absurdas. Pero esta se lleva la puta palma. Voy a buscar algún psiquiatra para este puto mamón. Puede que esta historia te salve de la cárcel, pero de la paliza que te voy a dar no te va a salvar ni Dios. Pagarás caro lo que hiciste a esa prostituta. Rajaste los pezones y todo. I'm sorry, was that before I died? Sid Barrett, I was dying inside. Step away from this life.
song for nobody. Been around, couldn't go to your parties. There's no one, feel like Kurt Cobain. By your side, there's always complain. I'd rather leave you this morning. Hay que destrozarse.